Nyob zoo txog ib tsoom kwv tij neej tsa nej sab qab saib na, tus nus no thawj zaug nws tuaj ntsib kuv xwb. Nws tus poj niam muaj me ntsis teeb meem mob plab na, nws tsis paub kuv thiab os, es lawv noj zoo lawv qhia nws tuaj ntawm kuv no nej sab qab saib na. Nws yog ib tug neeg, nws tseem hluas li no tab sis nws mloog nej mloog nws hais lus na, nws yog ib tug siab dawb siab zoo pab pab kwv tij neej tsa rau Hmoob community sawv daws thiab no na. Nej sab qab saib os, nyob zoo tij laug. Koj npe thiab xeem li cas na? Es koj ua cas koj tham me ntsis seb yog koj poj niam muaj koj thuam li cas thiab koj ho ua cas koj thiaj paub kuv thiab? Nyob zoo cov kwv tij sawv daws thiab cov niam cov txiv thoob plaws teb chaws Amelikas los yog hauv xeev State no. Kuv yog Lub Koob xeem Tsab, es kuv qhia rau nej sawv daws paub tias kuv tus poj niam nws muaj ib tug mob lub sij hawm thaum nws tsis muaj me nyuam no ces nws kuj noj qab nyob zoo na. Tiam sis yog nws muaj me nyuam xeeb tub lawm no ces nws lub cev muaj mob, nws yeej tau tus mob no los ntev ntev lawm. Ces kuv tus poj niam nws muaj tus mob no tau ntev ntev twb tau muaj 15 lub xyoo lawm. Ces nws tus mob no yog lus Hmoob tias yog mob plab kem los yog mob ncauj plab na. Lub sij hawm nws muaj me nyuam no ces hauv nws lub plab sab laug na yeej khov ib caj mus li zoo li tus koj ib txhais caj npab los koj ib lub nrig rau hauv. Ces koj cev tes nias ces nws yeej dhia cuag li tus neeg ntaus hauv rov qab tuaj rau koj na, uas koj txhais tes yeej pov rhees pov rhees na. Ces muaj ib tug sister, kuv mus ua hauj lwm ces ib tug sister hu ua Maiv xeem Vaj no nws kuj qhia lub tshuaj tias nws kuj yog mob ncauj plab. Tiam sis nws noj zoo lawm, nws twb noj tsis tag pob tshuaj ces twb zoo lawm, ces thiaj kom kuv tuaj ntawm tus sister Yeeb Yaj no, tshuaj ntsuab no, ces kom kuv tuaj yuav cov tshuaj no coj mus rau nws, rau kuv tus poj niam noj thiab seb puas pab tau nws puas noj qab nyob zoo. Ces kuv tab tom tuaj yuav na, tuaj txog tuaj pib qhia tus mob no ces tau cov tshuaj no lawm na. Ces kuv yuav coj mus yuav rau kuv tus poj niam noj seb nws puas zoo li cas rau li cas qhia nej sawv daws paub. Es nej leej twg muaj lus nug dab tsi no los tuaj hu kuv tus xov tooj rau 51, yog 5282926. Tsis tas li ntawd nej ho tuaj ntawm nws lub chaw nyob no nyob ntawm Sunrise Market los yog thaum ub yog Tab Laj Cawv na, nyob ntawm University no. Ces kuv ua tsaug nej sawv daws thiab nej pom lawm no los ho tuaj txhawb nws thiab, nej muaj mob li cas nej tuaj qhia tus mob rau nws, yog Hmoob mob txawm tsis yog roj yog ntshav no ces kuv ntseeg tias tus sister no cov tshuaj yuav pab tau nej sawv daws rau nej cov ntshav. Ho yog mob hauv tej hlwb tej txha hauv tej nqaij nruab nrog lawm no ces yuav tau mus ntsib kws thaj maum, nej tus kws thaj maum na. Es ua tsaug nej sawv daws, ua tsaug ntau na sister na. Tsis ua cas, ua tsaug rau koj nus thiab. Es kuv hais ib los qhia rau nej na, poom tshuaj no muaj pob ua hmoov thiab os, yog noj tsis tau iab ces noj cov ua ntsiav no na, peb muaj tshuaj ntsuab ntim li no. Ho cov noj tau iab ces mam noj cov ua hmoov rau dej haus na. Qhov no yog lub plab kem nyob nruab hlis los yog tsuas yog kem ntev los tsis poj niam txiv neej kem cuag li nws hais pas tas kem tej caj tawv tawv dhia dhia ntawm lub pob ntawm los yog ntawm lub hauv siab los yog ntawm sab ntsis tav, sab xis los sab laug no ces yuav tau noj cov no na, thiab lub plab tsam tsam nruab nruj ces noj ua ke li no. Ho yog thaij tsis tau lawm ces noj pob thaij tawm rooj rau thiab no ces nej qhov plab ntawd thiaj li rov nqig thiaj tau na, thiaj kho rov qab zoo tau na. Vim tias nej tsis paub nej tus mob ces mob li no ces nej twb tsis to taub tias yog mob dab tsi, tej zaum tej tug mas tias raug dab, tej tug ces coj mus noj twb mob no los tsis paub nrhiav tshuaj ces mus noj tej yam tshuaj twb rov qab mus ua mob ntxiv rau nws los muaj coob tuaj ntsib kuv txhiab txhiab leej xwb na. Es kuv qhia li rau nej sawv daws, ua tsaug rau koj lub sij hawm thiab koj nus na. Ua tsaug ntau os. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj tshuaj ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub rau hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li los tom ntej no mus li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na. Ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kev cia siab hauv txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub nej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau yeeb yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.